University we. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ekirendwali ya kuibire chinguru kirali tukunesegi. Ekirwai kirensinyo ogosemelia nkoro. Worldfit Health Center ninto mwali bomuchando. Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Worldfit. Inyagitari ya Worldfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinyagitari ya Worldfit ne inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Worldfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asili ya gitari ya ito make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya gobuate, wekire njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Nye kwa buli ubo marembane chindwali chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejokonye manyekantibna Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiru ya marigiti omuchishobo songo. Wose, tuwa kreseme asi number 0722245763. Ekari ya kuruaria maroira kuarte mono. Ekero ba chire igoro ba irwa mariogo umuroira akwa ndokora matukato lakini ekero ba koira na riyo wata kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyenete. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwancho mulilimbia mono asinge njo tarasu kogendale kwegokiri na matera kubwa mono gotera kwa rulembe ase keke kialire no gotera kuri kwa mathare bagukwana ligoro ye kanisa makyaye kurukunga Laodikia ekora tikanisa nchire gali yange saba exactly 7 ande ichukoro kibyale mune kanisa nyaraka bagako bakurwa matukambo yomo akurwa matukamaga wika asama tukaya mone condition ye kanisa igere Laodikia asama kia kolende eronkulire litubone kebe busebibe bire ime ye kanisa nande nengane ne butambe ngo chanate mantanyale ko yeru asobwa galinche bweka igo asinchira bene na abarge ndiye bari mubane nyasanya reko bakako batumya sinchira longa banya bako bago tuerera sinchira bene kirage tomanye ebibebi ime ye kanisa bigo kwane ruguse kebeke okwane rume ye kanisa bibe kiebi guse nkebe kieke asinchira bene kirage tiga mwageni mwalimu Dennis au kwani mwancho murilia na kira kwani mwancho murieli bono tolete amegelia asinchira bene mwalimu Dennis karibu kwani basumba banyasaya mwanchwa umurigerelia kuri wiki yaitete twa voletio mona turende nando twanjire tumenire bwakire bya happy sabbath kalikuwa sengencho magere bwa itukulia lero asante no mwalimu Dennis yakuru kanisa ya Ruaraka umwalimu ndora sokobo kwane kwabulyo no musubati okorukunga karusunda umusubati bwanchete sana kworokerelia bana lakini kubwa mono nyo rengano nabantaba nembaga nire kworokereliwa nere no gosenya kone kurwa sekanisa ya Ruaraka Central anditiga mwali banera sinchira bene anyako bakagutukwani musubati karusunda libagene yao kwani umwancho murilia abana banyasaye abanene nabake abanjwa ngo bakwane semambi yabono happy sabbath nande nyakubango baregania somuro bere bwa magere ye Biblia
nare ko batoko ligereria ninkyo monene anjete biamono Biamano na nchino mulisho ngaga na mwancho mulile senchira bene kirage na kwaliganire elio onyale koba amuna intwa senchira bene munatocha kumroberi gatureke omwali amangana mankora soma seli tukulia lero na nabokonyoranga kebenki yenya sata bere na nabokonyoranga mangana be kanisa nyasa na bwatenjera amangana yakonyara koba gako gayanwa asenchira bene kirage motiga mwali musubati karusunda atobeke asamasaba karusunda tobeka asamasaba sabe omia tatnya sayo ligoro mono twachira sura semambia bono eto ko ni mbia mono kubeke ukibu mane ke ya krengenju mbia watu nende kwa se wiki ina ndo kwa rode mbia to ikira se wiki yega tata ko 10 gaiga senso ko tv tuna rako bato kuligereria marikawa na nde tuna ko bato kumanya ninkyo ganeti bone gato tuna ko bato ko chaka na go sabire mwiko mo chano nyara ko gotora na boy go ringana ria nyara ko ba iko ikira bana ba bonsi bune ko tata bo meganda kawa mwana tukitogo chaka ukatogo koro wanjiko koleka ne bora na gatamba sitane Yesu Kristo yoromo torito amen ubiya mono karo sunda so tubeka sama sabunati kagoteba sumulubege sumba danga the sin in the church tarabego ekebe ase kanisa na ndeba mwana goteba ase Swahili na kama watanga ni dhambi katika kanisa Kristo kuliligana ili yaenge ya Korinto lakini amangana inande gakumuleka ase kanisa itu ya gentoki ya makishaya mulishi kero montago tebe kebe boning encha ninki kebe matu bia to chakirara kebe ngencha mulishi ninki utago tebe kebe gie kanisa ko ya ninki Korinto nande kira ase tole kebe kero montaga what is sin basically that ekebe no kora maminja kolengana buna yachikirwe bia mono komisie mark Ono nekebekega eke tokole nyasaye orule amachikae seseniwa nekero tuachire mamincha yaye igo tuakole kebe asante mara yo mulisha kwani au tukasi kitabu kilikia Yohana yeliberia Yohana yeli tangana isatonye agote bange kebe noko genda bamincha yeli chiko no mulisha kebe njire bune kwelezwa na Yakobo nere buna kwera gagote banga inye 17 gagote bange kebe no kumanya yaramaya lakini kwagenda mutuna ndo wakora yali kintu ki amabe bono mamincha siki usike buna mwambe kerego mote yangu turayilia umulisha nkebe kieke usembibe kiebi biarenge ase kanisa ya Korinto na nibibe kibi boniga bira ase kanisa itumbo burisho tarane libori lyo byasomeke bungo kegotora kibugo torangeli kiaba Korinto eri tangani isano nemo norocheri ruaye norwa 19 wika emerongevere neregote benga gose egote beganero gose timomanye tinga emebere ino ne kalu yomo ikomo chenu oleme ino oyo mwairu ne Nyasaye na imwe tumuri abaina abanyene ekiagera mwaguritwe aserigurirene asayo motogi Nyasaye asemebere muri tengero kimwe ne kiakerage kegotebega gose tumoma etinge mebere ino ne kalu yo moikomo chenu olime ino oyo mwairu ne Nyasaye na ino tumuri abaina abanyene ekiagera mwaguritwe aserigurirene asayo motogi Nyasaye asemebere jaini molisha bono to nomaninge kebungeke namana to kunyaka to kwegera sili twereka ro molisha abantu mbaruma itomete amakiaya asenjerete komo Nyasaye muburita toko ya kendi gions muburita toko ya kolera kendi gions lakini Nyasaye kara kuri mibireto wente koba enyomba yomoika omochenu muri sibona nomani nge kebungeke namangana to kunyaka batokuriria aseri tukuria rero mbia mono omolisia aseke bungo tualigeri tukuria rero nga timomanyeti inga emebere ino nigere karu yomonene asomo ikomo chenu akomenya igemebere yega tubwate ande njira to kunye tumia ntobwen ekero to wocha litangani ekaru asobo ikobwense tutoma etnogo sasimali amachengo ali agachirwe katoko ndo tokwenda ngora yes ne karwega enchira tugutara no ne liogindi koigwekana asenye inchongelinga ne karu ya Nyasaye no tuma etomo ikomo chenuare
bono na intu togotenga emebere yaito ne karu ya Nyasaye neringa nigo yaboriwe gwetera ase ligo riri nene gwetera ase ligo riri amanyinga Yesu Kristo bono ekitware ngotebunge ng'ana ki mebere yiga teri yaito emebere yiga kende gionsi koreng'ana chingwana ekitoko kwana ekitokoria enchera toko eboya erage obonene bwa Nyasaye ekiagera nigo yabekirwe na kwa mune yaragirwe ing'anigere ekaru enchenu ya Nyasaye abwa somo ika abwenta komenya bono ekero tokori chindagera tokori enchera tomenyete omoikomo chenu namenye egatagati yaito ikene gitochikoibole asitu koria rero bono koreng'ana no kwegera kwiritu koria rero nekebeto gochikoria ase kanisa yiga ase kanisa lakini kanisa tochikoria ne ya Korinto ebibe litangani omorigereria ekero ikaranstabo ababai karanstaiga lisia ongaga na karo na inche otogotenga onyaba nyene ase bibe mbaroro nintu torabatangani ekiagera gotenga togotenga ni chief of sinners intuni gotoraba nyene gento kiekiga ebibe weta sogo kwana wetu kwenda reke benge tochikorigereria ebibe bya maiso marore byarorekanete ase kanisa ya Korinto nebibe biga tuchikororangeri ng'ana ki intuna ba Kristo ntomaete gento tubwente gokora aso kwegena lakini twakora maminja igonto ntomaete nga aba Kristo ngikero kwani kwa Nyasaye twakore kire maminja bona gitochikuria ase tukuri areng'ana ki ekebengere chikuria mose kedebe kyobutumani nande kebeto chikorigereri no mwana omenyete na mamu ingina moke oyore omo yani mamu mwabo ekina gito chikorigereri wetani mne ibemine mbiro okonywa oibembiro chinkoro chito tokore ibirimo minja ebibe binge but bone ibembiro tochikori moso ase wiki ya rero ga bya maiso marore ebibe biganto chikoringe ebigo tent yani kubigo sali erieta liye kanisa nekero bya sali erieta liye kanisa yekiranga nande bono noni ntutwagosanire toira baminto nona ase koti yense tuchikoriye ringana ki mbuya gosembobe nga yere buya nande nga yere wobe kerande ngogosana tora ase kanisa iga bonto atenga ase kanisa ya Nyasaye nigo yarangeriwe elienyarege korokia chimbwa nama nobosera oburubu yago chia sense ekiagera ntutwabeire etaya gochia sense kurenda bono ngochikorigereri tore kebeke anto kirigereri libaga toko betaya yani ebibe nonye nense yangete nde to hatange kebe no nese yangete bono ndege tokento tena ki Paulo bono niga buchiko korigereria na gukwanera omochando monene ase Korinto no mochando iga nekebe ebibe biga bitabwenere tigotigwa tutabwene tikombia ebina bitochikuria ase tukuria rero intolenga ningi kero kwa ni kwa Nyasaye na gwetani bo nekero era nyarekane nga ande ebibe byaro ekane ase kanisa ina kitobwente ko deal iko togochiko panisha abantu aba gusini go bacho ba discipline ase inchere yere ndonge na ande yokubarigania pack kwagenda ba kumokromone bya mono muri sia soko bekingane kirage karo tolega abo gome uturige tamboki kyabusyo karusunda bono konyoranga ibebe mbiarengo ase kanisa Korinto no to kwane gekebe kyobotumani muri singa bere nkwane ngane yenga onye bembere byakole chikwaya byakolire echikanisa ekebe nambe mokia to bwatrendi nabalisia kia bwatrendi abarandia anyonye kebe nkere kekali kulie kanisa kia yekulire kirage nande kemanyire maiso marole nande gukubingulira abantu mbage chandreti nande abantu none kristo rikuge kurira nekebe gekorukunga ekebe kyobotumani karusunda iyo tworokinga ekanisa Nyasaye banigo turasintunga the great controversy nigo turabara sise yekorteki ere enene karusunda bono tworokingo torolenga neye naki yeorugetie ase ekanisa ya Korinto go twasire tambogero kende ngakika eringane yobotomani yeorugetie ase ekanisa ya gentoki ya Korinto nande boigo aso kuege na kuntumu
okwegena kutogora kitubwate nkogenda na kore nogo nibikorwa beitu umusomba Yakobo kero soma Yakobo 2:18-20 otangorokie okoro kwa gutabwate gentoki ebikorwa ngorokio kwigena kwa gutabwate gentoki ebikorwa na inche nkorokio kwigena kwane kubwate gentoki ebikorwa tarusina twatumaite bya kabisa basomi beri ngana terbego amangana amange botorere ngokunyumania ngane yengo ogotaigwana egatio kwigena na gentoki no gokora biamo yamona bono togo chikonyaka batokurigire kanisa ya Korinto ekanisa ya Korinto yarenge buna agansoko kare gatigati yenyanche nene yabategeni bono a Korinto inde twarigereria igoro ya the temple prostitute abantu isiko gari ekanisa abantu bare okoro obotomani n'obonyakai barenga abange gwetania rweyemo lakini bono Paulo akonyara kobokonyore ripoti nga ekanisa ase yaikeire yakorire biberi obotomani mpaka yaetaniri bunense gokora nyakoba tokuriria ase gitabu kia 1 Corinthians chapter 5 verse 1 nyakoba tokuringa kebeke nakikere egote baiga fakti amangana mamwamwari ningaje gosoma mamwamu jiro moraria amangana mamwamwari kire rero tenga obotomani obobe bona igwa kibungo iyo bakuruteri tangani isano yenye amangana kwanirwe kerase ngobotomani mbore ase gatia ino na ndo botomani bunobo tibuana kororekana nonya na sabantu bebisaku ngoyo muino na menyaine na mugaise inwe mwaenenire ine bwana ngibiro usina ko gatikiraga kora ibere inyiro le yatanga inwe mwaenenire ine timugwanira tigoichana tigoyo okolira yo aruswe kurwa semure bono agonya kwato tugiri Paulo mete garengo gochorandia oigore kanisa nande gatia yarenge yo bwinjilisti bono oigore kanisa onyara ko nande kugenda kugendere emirimo yae otigire kanisa kegendere tebia onyara konyo kunyebeka se mesingi yo bo Kristo bia bono amangana yiga anyara koba akoranda ufumi yanyara koba yokorekana nande banyara koba goshuhudia ototieka gotebanga nonye mbari babaetenene bare okora obotomani abantu bense nonye mbara bumbanya gokora obotomani obwoiga oika komenyana omwana komenyana na ise ekiagera asa abantu bense bamanyete nga ekinege korwa ekebe kere maminja ya mwanya bantu na maminja ye Nyasaye chiabo igo bona ase Nyasaye chiabo yarenge bobe bona ase Nyasaye itore igoro yarenge negentege korwa ekebe kiagera nonye nakedo somase gitabu kia Abalawi 18:7 na 8 nyakuba tokorigira ringa lichikeriga ndikwanira ororo ndikanire gosenga iria chakete negento kiarenge nga nkemanyekane tasekanza nabantu besikonga ngibere ndikoba ekonyakoba ge okorekana atusome gitabu ngiri kya Abalawi 18 18 use 18 isan 15 na iseto noro cherua eno ruwa isano na ibere wika isano na isato nero nigo ekare kubika biega mangana ya 18:7-8 ekubika mangana biega to baisa korara na nyokomoke mugaiso okuo no komolentera isobosoko to baisa korara na muise komino omuise kwiso ose oyonyoko onye muibwire komo ase nyombeyemo woso iboire ase nyombende naikire kianda bono bokertirabo bono una twanya rotobanga ebi okwegena nebikorwa egento kiegende kuritangani nkeringa tobwende kunyako boko kokoro botomani gose koba na nyokomoke mogaiso lakini wana yekirenga bono tibari konyako ba okora korenga no kwegeno kwa begende kuritangani osiri chikiria bikiri ritangani banya ko ba okoro botomani nebibebiga nandi bone gento Paulo konyako bogoteba ngeringa ki nande karo ke bya korekanire gocha goikanga ya imefuma gosense yonsi yamanya kanire igo imekanisa kero yomona amanyete nande gento kende ngeringa
abanene gose abantu batenete kanisa banyako bakonyara ko bakolemererie kebekeiga banyako bagwekwanera baranyako bagogetogonyera bono na Paulo nere gagotebaiga ekere kebekeiga akolekanire ekanisa banda kuboge kubuli getambukiro ebuguli getambukiro gyogotogonyere kebekeiga na kunyako koatanana oyoiga onyara ko bakole kole keiga ekatogo soma se kitabu kia eyo 5 ntosoma ibere tyakuba togosoma ibere nyerore ibere otebaiga otebanga inwe mwenenire ine timugwende tigoichana tigoya okorire ayo arusiyo korwase mure bono onye ekanisa bune bwente kwa address utanga ya address tiegente keiga ne intubune kanisa ya rero katonya ko batokorege korwe keiga se kanisa yeito iko tubwente ko batokomorusia korwa setore ntonya ko batogwe entertain lakini okoba sasingino konya ko bokonyora ng'omuntu yokorire kebekeiga ense monera bwate tabe nono mochango mubuko yembuyore na ande bono nonye ne kebekeiga giachire bono geichoire in fact bono kogera goteba ng'omuntu yugarusiwe ige konyara ko bage kwambukira ekiagera buna okoro moriko muchaka yabwense mentangani tonya ko batokonyora nga akobekani obongo bwito bune sponge sponge onye rutamari baime onye rutamache ime onye ruta andonse gento kere water liquid form ege konywa gekero kianyure wokomita bono andonse so gochukemita gakonya ko gakubekane kiaruime yae bone karara amo yakonyara ko okuambokera yani ebibiga mbibato munso kene spirit ekonya ko kuambokera bona atakete tomobeke kando nekato mubekere kanda atenga nonye no gosanga ndonya ko batogosanga ndonya ko batogokiebereri ndonya ko batogotororeti nande ndetosomere 1 Corinthians 6:12 obakorinto litangani isano ne mono gosoma kwa 12 gotebaiga kimugie 12 gotebaiga ninde no bosibole gokora kende gyonsi kolende tali byonsi bira nkonye ninde no bosibole gokora kende gyonsi kolende tingwancha koba omusomba ogento kende gyonsi bono oroche to injere yemo yo kunyara ko kotengo omuntu yakomubeka kando ne nane amorikata nga SOS yiga igente ke ose kore kiga ngikonya ko bage gukamirika gose goikirana onyo omuntu karo mwamubeka kando timukori yenjera yo kumuirania karo kumubeka kando ko church discipline yani enjera yo kolete discipline mumubeke kando karo mwamubekire kando Paula ukwana mangana mange nga anyara koba okofuna oko samora usokogesa ayali ali akorire yani ngente kana akorire igo nabwanire tenkore ruiga ubekiru kando bunya ko mukuri enjira yo kumuirani ekera abekiru kando nekero mugoje kunyaka mukumento nyako batokumorani ngabona abo munyebeka bisa tomo lucie tomo seri asenjere tabwenereti bono akaro wachire kansa tanga nari no bosibole ntubona ka tora ba Kristo twanyako ba free from sin ndo tali to bwato bosibole poko kora ndo bwato bosibole bakora kerekemo lakini tali nga nkere egendo yone ke tabwate faida setore twanyako bato gukora mwete ngonyoro sa zingine muri se ngora arachi kanse jigachinde monta ucho tebango mwe kontebiri aye nayo monto wendi omchumba wangu na ande baba nenga kete yeka no motenga ando mwe konkaniri ontebiri toli mchumba yani wezi omchumba wangu yani obosibolo bwega tuwairwe bwogochora tochora okora yara marunge tari amarunge egitabu kyo mwende tonsomera 1 Corinthians chapter 5 verse 6 chapter 5 verse 6 nerege gotebaiga ekine tabu kya bakorinto yeri tangani shano rochirwa no ruwa gatana limwe gotebaiga ogweto kwaino tikulyo kuya timumanye tinga ememeremeke nigo ekobotia libomba ligima bono ememeremeke ekobotia libomba ligima ngitorana ki anyara kobogotigwonya no monto yo mororekanire no botomani oboiga onye nase kwaya nkogerare byambokere byonsipi ekwaye ngimenya kobeko beta bwendereti onye ne kanisa boigo komubeka kando no kokora ekanisa no kwegere kanisa usino korusike beke ase kanisa igere kanisa nyako bageko genda burunge mo kunyakorigia enchera mo kunyara koba mo komoirania bono that's wenga ekibegenete neke twanya ko batokonyora
18 liase barawi 18 lakini amakorabo banyare ko baoekora na kogenda mamincha yabo buneta nyate ko bagekogendera ubona munanto aba Kristo totnya ko batokoge amakoro ito agwekane no kwege na goito tanya ko bagakogenda mamincha karagenda mamincha bonetnya ko batoko ba abanyabibe Bia mono karo sunda soko beke ngane ibi yakira genga egento kia beta sekanise liana ndekino mbona sekanise chito unkeringa omo ntoyo moniga mwete kurara na ngina moke igobo mugaisa sobwenge igobo tumani yobo akoraki bokali mutu sana muri kero some gitabu kalikia mwanzo Genesis osomo chakano emerongo enena kianda nuruchirwa eno ruwa gatatu nkoro kigutole umumurukuru kunga Ruben no mumuro monene olengongo o Yakobo lakini konyoranga amasenarata etu akacha kwa Juda asengencho ararete na mugaise nere kwa rumulishie ndubunekyo amakia umulishia asichikanisa asenoni sikogali inde badege ntaka mugatangaza kurugali ya ungwaro kawangwale abana bagaito umwana mwabo asengencho banyora kantenga umwana umonene iga noyo ndabakubwata nigo bakora ubutumani bakorane obonyaka asamani gakorateki akanete bono muri sine gento kera karusunda beka gete tutubeke byeto magusko yese getambukero kende bono omonto nyora no butumani bono koratira no bwo korara na isera kini butumani bwa tokira sengento ki ekanisa no murandia no morisia no moshirikyo gento ki okawaida karo nabe kama ngana ebia lakini asengencho ye faida yo mwancho muri elio tuligerete twengo utaratibu ngiwente koba ani utaratibu na kebe kabono twaka samari ngakiakoraki ngiwente koba bono na nyorekanire kusomonto nyorekanire umwancho umurigereria nilingana likongolero tugukwanira nande buna abalimu bakwanire ekeneria bekire kanisa ya Nyasaye asakongu ekiagera ebinebi bebigokorekana nande ababwatania se kanisa bamanyete ngomuchando yonoro lakini egento twarigereri ng'abantu ba Korinto na ntwe ase kanisa yabono abare kurichengera yani mbaki kumeria na intro tukuchengera makia bono tukuborani ongaga tujito mukwanire nere ekanisa erese niyango tebya buri tukoria go chinsengana ki ande omo membo yo ngokonya re kanisa birogo kero tugo changole tabionse ande omo membo yo ekerombo ateno nokugani ekanisa enero nyisirete ina kitogo chiko muirere getambukero fono lingane liga liasali ekanisa nelieta lya Nyasaye asogo sasima igona kika tochikolie toko taungena na kibono muntu nkabuno ekebe buneke kia maiso marore mede etodanga open scene ekebe ke korrekana ekebe nonye nabantu bebisaku muri se gwango mano to taratibu ka to bosoku bono na kitota na ki ina kigo se kanisa bwente kokora asengincho yokorenda elieta lie kanisa na asengincho yokorenda omuntu yoiga enkore ekenya sae igakitaga kwira kero yomo onde tayo agane tiasire bona kitota wase egetabu kia 1 Corinthians 5:13 egentongire ano tebia kamo kia bo number 1 tolgereri ase getabu kia 1 Corinthians 5:2 yatana ki omuntu igabwento kurusiwa discipline kwaye soma lakini soma 13 nere gote baigo asingurukina sai kolende abwo bale isiko Nyasaye nabagambye serio monto yo omobe arwase mure aya serio monto yo arwase mure tali mowe tonyorenga nogo discipline okuzega no kolende kanisa na koligia gotorie nkoro yoyo ebintu mbira bibere ekero tochiko serio monto ega no kolenda ekanisa ya Nyasaye obosera na gotorie nkore ya korire kebeke kya maiso marore na tuonera omonto tari tuomonera como seria nelinga discipline timete toyebeke kegusi egesusuro negesusuro eke yatoji koligere lingelinga na ki nigo kera inse yoborendi bwa Nyasaye kolengana no boigweri bwa Nyasaye como ali baga asengenje yo kweiranerera ero monyene
ekiagere ekebeke kiarorekanire maiso marore nande wika kebe kere gekurerwa maiso marore erinde none kanisa emanye ng'enero stand ye kanisa ya Nyasaye bono negento kene tugwenta okora ekia kabere ingeringa twarenga otebung'ana ki omonto iga not to associate egendo yatatenga ng'ano no kuragera inga eka twara gosoma 5:5 nande yatatenga deliver this man to Satan bono nakitoche kumutiko omonto iga koba Satan asomo bisa birecha utatenga no kumutiga let him live the fruit of his decision erindo omonto iga eiranerere amanyenga okogesa kwebibe aye nokoba sensemo ya shetani na kumwigwera Nyasaye nokonyora amaseniwa nobuya bwakare na kare erinde eiranerere amanyenge kebeke igoge konda kuchia sugusira wakare na kare ekere iranereire na kwa muno twaragote umuntu yiga ekero tukumukwanira kare bwa batangana ki ekero agochikogesa ligesa liebibe byaye ikitware ngote wasi kitabu ya 1 Corinthians 5:9 mpaka 11 ngoto kwanira yale nkeboigo ngomuntu wenti kuragera tabwenti we associate inkelinga nakelikara kwanira ngana kyumwari mukaronga obongo bwaito nobugima bwaito korengana buna tugutara n'abantu n'ichimbwe cheito nabo chikoba influenced nekero chabe nakeka bantu nyato kumutenga bano tagota ungelingana king influence bali tugotaramo na barabu ntubwento kotema igoro na inse kuna bakristo bali abegeni kurenda obugimo bwaito ekyara bono tukakare okore bibe ekyagere mebereto maetenga ne yaito tali yaito bana litwegera ne ya Nyasaye iko turikokora buna buyanje buna igwete igogo kora korengana buna omonyene bwo mubiro yakore tegento kike aganeti bone kanisa kerego discipline y'omuntu ni genge rehabilitation amen kwanza twagotegwa Matthew 18 ngiringana ki omuntu gakorire kebe 17 gotrimboka number 1 oendo mukwanire inchenaire tumukwanire ekero twa mukwanire kera nyareka nengate nyareka ndikuigwanana ndangire yo mubabere ndangeri ongaga amona karo togende tumukwanire na barwa be witness kego sinyama ko moreka ase kanisa igomono ngiringana ki a process utawatangana king God's discipline is an act of love because he desire Nyasaye egesusureke gose egesusureke oyokorire ke bakoewa nigo kibwate ebintu bitatu aseng'encho yokwiranira gwangame ibe byaye egento giakabere kuresto enkore yeiga nturiko kora eliga aseng'encho yokogoseri kurwa sobosi bwa Nyasaye oyo gotoria Nyasaye twespina abanyabibe kwenda aseng'encho bosera bwe kanisa ya Nyasaye kwikege susureke agekonyore nande maiso marore elinde ekanisa ya Nyasaye te akuriko nege ntokene ngene ekero kwa very sword ni bring back children back to him nenchere yemo yoko moleta oyo igokorire kebeke iga elindanyaga kumira na Nyasaye byamono karusunda nguboliga matu asukira satali yake obona butunga bono karusunda nguboliga amatuka mange twakorere amatuka maega mulisikero ngukina okonyoranga ekintu kialengi kiabotambe matuka lengi ki amaega ali kuruge susuro montanyo kadro botomani ekialengi kiando kiabotambe lakini amakiaya ekero okorinto bune kiokorekana so primitive no morandia so primitive no Malaysia bona kora gase abakundi tangani isano yibere kana gotebanga ngano ani tubokora tiki tumuichane korwa mubwatiri yanda kenga bunekyo bona karusunda ekero tutayuichandre korkenga bunekyo ngaitugo tiga eliye kanisa Nyasaye ngaitugo tiga ndoki igontu egerite kanisa Nyasaye nande karusunda abu mate watranga kwegera eliye yage ndoki ye kanisa nande karusunda abu nande twakorro mulisia bitambo kunyo kanisa kitaye amwe ngante ko ndali yaye abantu baka discipline bamwana kawaida
kranto ba discipline lakini morobne chikanisa chi town yo Malaysia obonyakanto kali kubo nduri kubo kwanira sana ndoro mo cyane tubuate bona tukatanga nyasao change tali oli bona aba kranto ba egwe gesurekyo abandi bagateka kanisa abantu hande ekene gisuru kiarenge kiekene because abantu bakabeire bamanyekante kabisa bakaibura abana what abantu bakoraki bagateka nduki kanisa karungiye gatukuru gisureke neko tole gisureke ngiri gwikerekerenga ngiye ko rokete sureke gwikerekerenga omaho tebingaki tubone ntubasa ko kirenga neyo because no kwegerere deri kanisa kinda tukuru gisureke anenge gwikerekerenga ekige kogera tokuru gesusureke gente kitangani muri cyateka goteba tobe ko monto yiga kando o monto yiga kera iranire bono tubanda ngego ikerana ekerenga ke ngego no setanya ko boko yoni onyento nyako batokubeka omupango gose emekakati kunyara ko ba injira kitokumwirani no bwanchani nekera abekiru kando bonne kera go chunyara ko boko irana igakwira ni buno monto tanya gotore kalinde buno monto tanya gotore ko tanya gokora bibe na inde janya kwira na magega bona go chunyara ko boko rigibwo bonne njira neringa tuanya ntora twara chinjira tonya ko batokwira ni monto yoiga na ndege ndokende gya kabere bande gendo kende kya nyako bage korigererwa buna wateka watebanga abantu bande tonya ko batoko batiga okoba ensemunere babwatene na sekanisa na ande njerende wanyoranga yoni ntu abayiga bande bantu tene tubanda ko batoko babeka isiko ne ntu botomani obutwese tokortaki etole ime bona etole ime twasi gokura bono na ande bikwe gotebayiga okero gochi konyako bago kumurigi gose kumwira ntali bantu bonsi na bantu bomoika na wanta konyako bago chikurigi omonto yoiga ekera nyae bye komanya tibwebege tasenjere oyo bonyasae na bora agende gari nyako bago kobugwa gose nyako bago wayome nyako bato nyako bago gwikirania egangeria nyako bago koirororo that's what tuteko nyako bato gwikirana kwirani omonto yoiga egenteke nene omonto yotatebe to kumubeka okobanga ndo salire tali kanisa ya nyasaye yere nchenu lakini tonyako batokubeke mekakati yokwira ni umuntu yoiga omuntu yobye komonyene anyako bakorenge ken aina akorre na bambwenerete kenya satenga tonyako batokona chebina bya boronge na andi nyako batokumuirani na tonyako batokukora asaba basongo atenge mission yo muntu yoiga bono asante Carlos nda sukone akiri tarakora engane ndetiwe enganeye ndanyebeke agaranga muri ni sirwa gakwana okonyoranga etubwateganga yogo discipline yo monto gusyo ko monte gesusuro lakini ntubwati obwanchane Carlos nabe kingane inga bone egere enganeye yegesusuro ekoreke byana ndikere ngo murisha wikebwate amangana atatu dingana litangani wikubwanchani bobororo talinga tukuro tukuwanikira Dennis gaki no kwagatere tukuwanikira yani egera abantu menga Dennis rumondo lena kyomo bitali ereganga eganga ngeli nyasaye ni gangete egenteke kwakoreki wakorera lakini bono kero togo kwa egesusuleke buna baraye baganto kibekanisa etoko egesuleke no bwanchani naki nyasaye nagane tyokora maunchuli ya samagimaho nekero wakora maunchuli ya samaginao magimao linyako bako kumuirane yetu kyato ngalinga ki restorative yani wikikirase bona ntitugetinga umuntu amwenda se Kristo tali asegento ki ogosira igo ubwanchani boborro amarika borro umuntu amanye kene bakortera ndike buate egesuro kya lakini wetani igo etwakora igateri asegencho ogoseria twakora igasiga njungana lira muhinerengo Kristo nenti bari tokora abagaratere kare gote bigo murisha torole kare tokora mara buna yanta bari umuika torole ntokagira ngatutinine kumbe ni tokora taki etugwete byamuno murisha tolende sana murisha kwa nabona ngara kwate ekina gote ba inkelinga ko diri nelinga neliga otware ngote unga dealing with open sin ekebe kia maisomo arore keroje kaine is never easy taligento kerera easy nyasaye kurendo nyasaye ni gago turangeria na kurangeria kanisa erespondi eitabe ringane liga na ndeli kwanire asekene amen chiskando maetenchiri chiwocha
umuntu okubekera ulingana ongaga nanto koleti obochori bwabeirange lero maite no bochori bwe kanisa itokonyoranga kero bwabeirange maybe gwika tokubekera lingana tosalie rieta ria opi bono wika kebe delti nekene ekero kiabeire nekene truth ogosaba wika kobo into abaiga inganabarai ase kanisa tumanye kene lingane ligandia korekana diakwanirwe maiso marore muri semana yokona le Yohana 8:7 aba shahidi babere batatu barorikana yes bone kero twaje ngane liye kene nande kene lingane liga bisabirwe intubuna barai katoko genda asoyo iga tulisabire nekero twalisabire twamotenga truth and prayer no bwanchani gwikabotoko no bwanchani bororo mbolingana ki ne desire koiranie enkolege iga ase eraini iliarenge yemo yokogenda iguru iko bono ngelinga intwando togokora nakinatanga ngokora tole chiskando chiacha se kanisa asobo koreribwe kanisa echinde chiekene ne echinde chitari chiekene chiaba maiso marore nande kreo kebe keirwe nago koba delt erinde koleto bosera erinde kanisa amanyange gente kiende iga naiga mambiende kreo chokora onyale bero mo koraiga kuri neche muri koraiga ntoki oyere mwa koraiga one gento kende ngirana ki ina kitokorenda elieta lie kanisa inyora oyo no mumura ochire na ise na mugaise bono toko muira koti iso koiro mumuro e koti gose no mumuro koira iso koiro mumuro e koti gose iso koira omwana wa koti gose no mwana yo koira ise omo oirirengo mukae ekiara bono umumurega gotebo yo mukae lakini na ise otebango mukae bone paipe yare ngo tekura se kitabu kiligia 1 Corinthians 5:1 na ene ke tugo timbo ko 6 bone ke tusome 6:1 na kiara goteba 6:1 soane mulisi goteba iga omonto ndoino kara abeneli ngana soyo mwabo ine nari nobolemu amosoere asabu batali abaronke inkirende atali komosoera asobosyo bwabachenu mbiya mono monto ino oyo no muntu tugukwana umushiriki nje nongaga n'abashiriki rero twagosanire nanabo lyonkaga namuira ali ekoti nande naleta karo obe witness na kimoroshe kanisa yiwe kororekana none kero mweka kwoti mwate utugo sasimamo intwatangaso bya bwanyasaye gose ntutangaseti ntubutangasti bona kitwagoteunga na ki ekero bono ugutaigwana na kwabeire gatagati y'abashiriki be kanisa soma fast 6 yani soma 7 epati entangani 7 epati entangani ka kia samangana ya Ayun 6:7 mwandiki 7:1 uzi wataka somera nataka fast 6:7 amangana yanga nkosoera na mure inwe asenwe nigara se okobugwa asokobugwa kwaino mpiya mono amangana ya yogosoerana nigara sokobugwa waito pono soma na fast 8 nero yamna goteba iga kolende inwe abanyene mwakoreire abantu bobe nakubaura ebibabwate nonya nasaba mino bya mono ekene kitagotengana ekero obobe bwabeire obutaigwanana abana abashiriki Paulo igagukwanira abashiriki bari kanisa yemo asenginchi okurenda erieta oire kisambo naki oyo no mwana ochire komenya na mugaise kente kinantu okibugulyo keirarai ase koti bona kitware ngote ungana ki brother must be willing kuikabe tayare ekerago chigukwanirwa anchirane nekera anchiranire erinde anyare gwa kwaberwa na kwaberana anchirane kwanza negeto kyomo if there is no agreement
bono momembo yo iga ekero kwa mukwane angire pi nari ukubuli abantu babere mogenda asare nekero yasinyire bone kanisa kole gento kikiga by the smart yare ngusho gukora guchisingana ki ekero bayigwana nire nsaiga babere na igoro yakole gento ki yanchire bono ngiringana king bono tware ngotebu na ki paure elingana ndirare ngoteba geri yare ngenga pragma mata yani bintu mbire bike turasuluhishe lakini rero ngende unabono ntubate kesi ari osino mugondo kwagurire kene ikibono Paulo tari kukana ngana ki aba Kristo ntubwene tikogenda as civil criminal bigo kolekana tarakana ikiagara se kitabu kelikia Acts yarenge 13 Romans 13 eyemo mpaka isano bateberenge ngana ki Nyasaye nero bekire abaraya baiga tubasike bono ngeringana ki ebibembiro twana ngota ibwenta kwenda tubwenta kwira se koti ebibebi gabona bono totebe negendo kiabeire na sense egasi kwagoseirwe erepita keganetie kegende ase koti Paulo tarakana ne paipo tarakana kulinde bone kiago kwanira katagati ye kanisa ya Nyasaye inu mwagosanire kwa makubuli by the erese ni ngota yangiringana king yare ngota lingana ndi ngota yani dati linen ya yani niko tukwanekera ikanisa ya Nyasaye n'obuchabu bwa Nyasaye yani n'obuchabu oboiga bokorekana chita bicheito akiyago tayangana king assassin outsider Christian should not air that laundry in public apa Kristo tuyanekera nje twagosana na mongi none nande twira na koti nande twaje twamigendera komenya ina kiuroje twasalie lietalie kanisa ina kiuroje twasalie miberega ngane karu ya Nyasaye asinginje ukuyanekera ikobona kitware ngote ungeringana unless it is criminal murder internal church problem should be solved internally. Asante. Romulisha soko bekengane byanga mangana nale turaire chikoti chishiko nanda mangana nale agane liko kolirwa segentoki ekanisa. Karusu nango boli ngane ibona. So kwara tandu kutumukogoke. Karusu nkieko eroro chitu twara mangato kugamba bune kanisa. Nkije sako toli banga ne wende taboni kira mangana nale twakura buna gentoki bune kanisa. Kade tangani ngeringa. Ntutu airu bongaini obonene. Nainde nonye Nyasaye akoboyega ibon ekanisa gusi Nyasaye gasnye ko gambe bina bito mpaka to bira sense nainde naona seketa bukekere bare chingo nyala ko to gote bunga ne bane kero ere ke ngakie ke gambero intu abachore ba Nyasaye ngo chidore ko gambi baka malaika nane one bukwe gote ba seketa bukia yakobonga oyo moyo ka boru bongaini onye pasno onye no bongaini bwa boru mo kunya ka mo gotatu ekina oyo moyo ka boru bongaini munya are ko baga go sabasi Nyasaye anya ko boko ego bongaini nande bono ke ka nya ka kunya ka bato gotatu amangana itoime no ko banga tunya ko bato ko yaire siko no kunya ko bago okuyanekera abantu baisike baroche kanisa kama jumuiya yani abantu baramo abantu babwato bwanjani abantu babwato bongaini notunyaka batogotebwa segetabu kelikiari kumkumla talatinga mtakapotii sheria za Mungu ulimwengu utawakimbilia nyinyi mtakuwa wenye hekima zaidi ya ulimwengu na watu wa mataifa bono intuto nyaka batoko bongaini na Nyasaye nerole omugambie kina osomo na chiebina enjerere ya burunge bono na intuni gotora abanyasaye etora abana banyasaye tonyaka ko batoko tonya ko batoko soma na kwegera kurwasi Nyasaye ito injira kunya ko boko na chebina bya boronge nane ntumanyiranga nabantu bo bwanchani tunya ko batoko na chebina aso bwanchani obonene nase ekerenga yito kebenga no koleto koibwana gatia abantu abanyara ko bagotwara chitafauti tali enje tonya ko batoko banekera use yoko basena korokana abantu batakortiki batali abaronge igobona nakata yakato ngwa some yo Corinthians 6:6 yato some alemente kitabulikwa kwana kia ukomanuka amangana ya nga nkosora na muri inu aseinwe nigo ale
asoko bwa kwaino 7 6 nga kolendo yo mwabo nego agosero yo mwabo nayo nase obosio bwabo bategeneti bono ntwegenete ntobwate nyasaye tatuito otoiro okobwa enje tunyakoba tokotatua mang'ana itu nani ntobwate ebiongozi ntobwate kwato kunyaire isi kiagera akiabate basere revelation ninguru kitwa toko na chebina elio nkarole birogo byo bonene na igoro ase byo mbaikaranseteo abo bairwe okobwa gwokogamba nane nkarole mioyo yabo banachetwe emetwe ekiagera barenge birori ba Yesu nabare ko koralia lingana linya sai nabatasa simetengiti nonya no muweka noe gose tibanyorete ekimanyero kiaye asama siabo igoro gose asama bokabo barobwo bakaba moyo na bakagamba amona Kristo asenga kimyaka 1000 amen bono ntutwanya kwa toko guri bagari nene nobo ngaini obonene ngawe ngochitero konya kwa toko gambia ense na Yesu Kristo nanna kira nyako baye kunyarekana nganande kitabo chito gose ebina byito nesto nyako batoko irera ige kworokie ngaki kanisa ya nyare ko bage gosinywa na kiyabuirwe na kwanekera amangana ito ale ase kanisa ine nane neri chikonga twairwe nga tunyara ko batoko gamba amangana ito ase kanisa ito ime na kunyara ko batoko bisa ekanisa kobwa kunyara ko batoko yasio ya senjere tabwene mbuya mono karo sunda soko bekingane byakirage tatu itutworokereringa negwene tamangana makama ke kubwa mona lya gutubwatrania babwatani bekanisa tuyakole ntwe asintwe ime agendoki ye kanisa baito atoro bochori asiti kanisa mono kuna chagusi batoreke obochori bwo yani umurai bobo gayani ndwa tukirenga kibira ibona kira mana ya tokire twayagayana nekro twayagayande twakora kitwakora na asiki asiki turanya kwamba mangana ya makama ke bono gago twarigania asiki nchoko gamba ekine kenene aligoro ekronya sae engakirie myaka chirubwirenga elibweyemo nana ali bazite nduju kwambi bamwanya bantu gali bagwite mpaka ba malaika shetani akorteki aro bono akindura agambe ekine kene bune kimo kwamba mona Kristo onya mangana makama koyo mino bali ko kuande na bagasomera na nturanya rakoraki toko ya tatua bedia mangana umulisira bako da satambe abego ya ndo bali ko kuana abego ya chibesa mu akabesa netuno mushiriki tana koyo na ntaro kikirenga kana tate koraki koirani taliko yoka bego ya kana mushiriki mu aitane tasigete no ene asmo korembere ne wene to mu ya koreki ya kwere bona mangana agane tituire tuli ndobo sira bwo litari ya sae amana takituri ko tishiko nali bono for example mulisio monto ngakiri siko galia nando ngakire borosana nando bugibabuane bole hatarini bona bunchinga kora abuli chikunisa okora ki egali yawe yatumire kunyira egali yane atumire tingoletera balisha ngabona koraki nsabere wikabone kirenga mana turakore bunantwe nande nare ekialigoro neganetios na mana nande chikoti chizira koreki chiranya ko bachikamba tatu iturigoro ganya ko bakagotora tomanye ngibigo tubikurira umurisha tubiro kasi litaliya matombo jantu bwato umurisha nane no kugitereri yantu gwaka ekebe tukwake kebe amabuta ngacyo mato gyaka for example mwaka getero motomani totenga nabwata na fair ana fair teliande umuntu no motomani no munyaka tigatumugambia so bwanchani arore airanerere ako amanyege ntakortenge tukikereke murisha anto bande bebashike totenga yaya imisappropriate ya tigena kore yeserikali etoko abune Elijah gali kuruke kebe asige toki yeta yae seseni kwa antoko asotu moko kan to kuira no bwatele bali otwakesimi nekro otwakesimi no kurumo chango ayomo nyene neka kurumo chango onto some na no bwatele bali otumere a message to some omo chango kubwateka na megerio
yeri tukulia ro muri singo teba megerio asinga megeria ya igakorwa se Biblia a megeria gentoki ye Biblia kubota kane to kwanire nubwateri batari asimobe omonto gasimari tukulia radio ka abantu bose bimwe baga diogwa kesimi nande monye mubwata maboli tunyara ko batoko ene ligwetera asebuku seseriwa Diamond baraite ke sano yango natole Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi twakirisime namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyobutindo. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have
8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho mulirimbia mono asengencho tasuka kwagendale no rere ntugago sigeteseni kia wanjete Gensoko TV. Unana ruembe ogo tebi ngiringa nkobo na engesimi eliso eli munyako mugwaka na kurumo chango ino naenda abande baakiri sibinango kwana iga hello Gensoko TV ngongo kwana nere. Tepo kwana nere bwakiro bya somo nene. Bwakiro bya somo nene karungo mochango kubwatikana megeri yeli tukolia lero. Nchenda tebe umuchango tunare ngorwase okoligere bya TV lero. Igona bwa tekesa yali ngase kanisa. Bya mono. Ono nchena leko teba nganyosa numbia otoiro waro boiga. Bya mono, asante sisi ni wa. Amina. Asante. Hello Gensoko TV ngongo kwana nere. Hello. Ngongo kwana nere sukare ne TV yao.
Helen Soko TV ngongo kwana nere. Yogo kwana na Naftali Kibagendi Kurulioma. Naftali Kibagendi Kurulioma Karungo Muchango kubwatekana megeli yali tukulia yara sobwango. Biyamono tigandara bakwaniri tangani. Tuitabira maiga. Na ending yali yasangambi yamono mwabekira mangana y'obutomani buyasana. Seseniwa. Nalengo sababa mulisho ino mungino ibalemme bali kwane kabisa mbatu arubwoba. Asante mbiamono kwaterenga balemme bali kwane mbatu arubwoba gekero mwikabuwo watalinya sawo korwa. Ekiagera unabono abantu mbali buno mupasa naronyore tunu murugyo yogokoro bunyaka. Ereta kole irigende paka bakagamba ni paka koti. Bado no arobi lakini abalishi bakora magosa masini ni bakoba buta. Okay. Igoti gabantu batene naso burunge gerenya saje dalinya sari getene ne burunge. Asante mbiamono singincho kubeke ngane bya Helen Soko TV ngongo kona nere. Polisi ngara. Yes, kamati mbwego ruwe samba mawawa. Ambama wa umbiere. Mangana yonsi mwata ne ya mbiamono. Mangana yonsi ara agota kubeku arabusa bono. Ara chandira abantu abange. Ubu amono buna bataka anwaba. Babu atyo mulemba aseti kanisa. Abalisi no barate nine tinda bugya gotaya batoto mana tokoraki. Mwa soka sikali alimo kwana niyo mara ukobetege dara wotebinganya akaiga. Igoni kia minete. Mangana ribole ne yango ne ulire mbiamono ikamati. Basalirie kanisa lero mulembe to yase kanisa abarai. Na baba rwanye bana baki este basali. Asante mbiamono so kwani ngene lyo utabua tibito timaisna beta kerego mbiamono. Tingu atiti. Asante Soko TV ngongo kwana nere. Hello ngongo kwana nere Soko TV. Hello. Ngongo kwana nere. Hello. Yes, Soko TV hello. Mariera. Mariera sobwango mono kwana. Mbiamona Soko le kamangana yo mwakwa ni iravu. Esipokuwa nanje ngwetranye nanje nondo yo mwakwa esegento bunekyo. Njango ora trende agidenga kenji na kwa nese kanise se muruyona. Diente kine ekeve. Anna kimanyora ke kogera paka ese family. Mato singe jo sobo robori. Ke kogera paka monyora ese family moitani wanya moitani paka sabana batabate. Yani umutumani bwagere bukuburuka napaka sabana mukosona nya sabana kunya bana bandi ba. Yani asobwenge no bobe. Ngente cyane kubekero. Mbiamono mbia. Ntoliyo amineti. Umateka je kusuke ryo konyora hose una mangana gisimeye. Bona liwa kenyora maisomaro retari kose wate abigo. Aibe komonyene. Mbiamono. Aibe komonyene wa tari kiri wate abigo. Family cha Afrika ko ndi ana mono mone obintibi ese kanisa yin. Asante mbiamono mwana ingu ya nande ngeti kenga so muntu we kanisa. Chibwe ko monyane kamukwandera. Ndora mwamini. Umukwanere. Matuko makeigo nante simbuze mna onyore nere. Ngeti akimte ne bikongu. Ne bikongu lakini Nyasaye na turuwanere mbiamono. Mbiamono anda samangana mbiamono anda singa maigeri ayo maikapsi. Asante seniwa. Hello Soko TV omolisia mbiole. Hello. Hello Soko TV. Hello Soko TV. Molisia Jefferson bono okwana mbiole. Yes, happy Sabbath. Happy day tevango. Biande. Karungo mochango molisia bono. Nataka comment akega kwa seketabu kilikia Luke. Luke irenga. Luke 17 mstari ule wa 3. Na kioteva. Goteva iga. Aso mulu weke nyamombe wataunga. So watch yourself. If your brother sins, rebuke him. And if he repents, forgive him. Yes. Mono nanda katolika liga ikaseka tena. Na onye ndugu yao. Ya mochi. Ya wotire. Ikaseka so ikaswali tena muonye.
ya iga no to kwire chinga chinga sana tuaba onya gose tua ile chinga keji tua una bali bako baselia lakini go chinsengo tebere ngana ki ekera ngamire tuaro moyo libuko moirania. Amina. Amina. Asanto mulisi kwa ni abantu bakitengela West. Amen. Asiseni wa. Yes. Wone ngana soma chi message nkeiga umuntu subire message gakurukunga math agurukunga kyagweruka ile tarateba. Wadenga Matthew 6 verses 24, no one can serve two masters, for either you'll hate the one and love the other, or else you will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Hey, gombia mana watanga na biwe tuanchane komba kora Kristo bweka usinya sa bweka asengencho to kuanga ko kurire kebinga asengencho muntu na bwate chibesa to asime chibesa ekene ngelinga niko to kusirio muntu yo na ande na erasi no ayo sire na erasi ruma bwaka na kale yonda korkunga aborokia bekanisa wadanga aborokia waseli aborokia kubolinga aborokia waseli ukurwe kanisa wasabire mukwanerane bangire toba tokobaira ekegambero giense na bakubolinga bono borokia wabera ange na bakubolia bali munini wakubolia barokika bono nili bolia kubolinga bono ya na onyoreka nabwa to mochano kusuka onyoreka nabwa tintoki mochano na achire tukwanerane abantu bangire na seriu bono option kimbwa to tingo baira sense karungo molisio response ya bwango gapo bono neri tutamanyanga ekeninkia kwanera ekebeki nkereki epesi sia sereriwa ekyo twatebunga ande onye kebeki obutumani kyo mwana na mugaise talibuya ekiagera ekeno keligo gochikoleta obube bwaitu bolibora ime yaito ko borokia bona kito tamanyangeringa igerabe ekero twatenga goika tuikaranse twanchirane oyokorire kebe nande gente ke mutubwate intungeringa nigo to kugambia umuntu twamureta twamuikaranse tutabwate bwanchani meito ekero oyakwanga nababwento kuire step endere mutwe no mu pastor ye amurangeri amoerese kego sinyapikuru ase kanisa pastor nakore gento kiekiga namoe obosemia boisaine korendo kugani weitongo ngana ki ebya kore kanira ase kanisa bikore gento bierero kono bosoko bonene none kanisa yitu tukirerero ebibebu nebiga bigakari koirwa isiko bya saliri nabaraya banene bya bekirumba kase TV bigo kwanero nge kanisa yegi Adventista elimo abere byakorekanire yani kwamanyekana na kyomenyete nigere obo korende ngelinga tikasuke step ere motu nelibono tutanyora chinga kitomanyenga niga mukwaneire oyo bagosanete lakini twatagura smart witiringa na ki onye muikaransire babere nande rangire babere chi witness keira se kanisa bono gekwanero bebro mulise so kwerengane bya no kugenda kwana ngo mwanchu muliria onyo uisanekire na mayira nelikwarule ande sachiro nyakabwata maboli zaidi bado ntuno otole nyasai nato telibaga nobo moyo egere atumia malika ego gokonya umuntu message out nga happy Sabbath Ben Sunda korwa raka nonde meyo morobelyo gwa megeli Biblia ngoteba iga the lesson highlights how the pagan immoral cult of Corinth compromised the early Christian church. It examines the specific structural and moral issues Paul addressed in 1 Corinthians 5 and 6, underscoring that church problems are a symptoms of deeper issue, failing to keep Christ as the center of the heart. Amen. Wikire yani message of the heart. Wikire message ya sana. Otango maita mangana to kwa naga Paulo ga kuyaleta nga kibanjiri ta mangana yensi ko creeping go jagento ki esponge to kwanete kumsa machi. Bono akaira na asa kwa ila itinga kiwento ko shugiro se kanisa andi gento koraki ko shugiro na gento ki nense andi ko bwaigo eker to go sinyo molisi ko shugiro mangana ngabna aya igo tuangire komubeka Kristo buno boroso bobo gayani ande usubuno boroso bwagento ki bwe kanisa bya mono sunda ase message yangi yakera watumire yona utumire message rukanga kirandi Dennis ke musubwege sukuru waka chuba seito
ara gutuma magana tango murobeli mbiyore kirage mbiyamano Dennis mubote bali utwakire simi bote to saturi ngana enkeiga ngana tali enkera ne kimanero kine nsemele to kusuka bono umwalimu Karusunda konyoma na kutanyoma uno mujadara no robiro manena sense toenge ngane paurungi ata etomanye iguru yokonyoma na okora no gutanyoma Kasense meyo eto tukiringa antitodi against sexual immorality biamono asante sana biamono Bono eka to soma se kitabu keri 1 Thessalonians chapter 4 kuanzia verse 1 to 8 Paulo ngwa address yale gabo ekanise nga emwarangeretiwe asogokora yara marunge nande ngonyarare koba kobatebinga bono moireri bagari nene asokogambira emebere yaino nande ngonyarare koba kobatebinga munyare koba mugwe atanana na yatalia marunge muyatanane na mangana yense na boigo kegima munyare koba mutari ko nyaka bamoko machaka kwikira se fast 4 timunyare koba moko mochera oyonde muira machikanya sae munyaye oborito bonene mugambere mebere yino mebere te bagambira kobwa mono ekaloma nyara ko moko bwate karo wikire fast 8 otebanga moko nyara koba moko yanchirana mwamwanjire nyasaye lakini kaloma nyara ko moko yakana tari mwanya bantu mwakana kurende nyasawo mwanya mwanya ko moku mukana bono ekagara Paulo akonyara kubokorika mangana yaigana okoba ekanisa eri ya Korinto eyaigete ekanyara koba gekoira ebibiga byobotomani egento gya kawaida ekera kero konyara koba gosoma se kitabu kya 1 Corinthians chapter 13 and before gabo nyakuba to gosoma Rumi 82 nyakuba to koranga ingeke banyara to koba bagosoma kuba saba Rumi isa no isa to ibere ngike nyakobe gokwana asaba Kristo banyara ko bagotori gokorwa sebibe ngike to nyakwa to njira kitu abekirwe Abarumi 8 verse 2 agote baiga nakiko chika kumuika bobogima boria boleme ase Kristo Yesu wansiboire korwase ogochika kwebibe na amakweli bona Paulo atebanga etua siboiru kurwa sogo chika kwebibe kurwa sogo kora kwebibe etobwato bosibole bono nanda katenga ntobwato bosibole okora mangano onsipi lakini bona abakorinto barabo bakanyara ko baokoranga obosiboro boiga yani no gukora kende gionsi oganetie ikata na wana parata kato soma se kitabu kia 1 Corinthians 6:20 watanga enda ne yendagera ne ndagera ne yenda na baro bakairanga obotomani no buo mobere no mobere no yo obotomani yani bakaira obotomani bunegento gya kawaida bune ndutomanye tenga ndabono twanya kwa to kuyira yani kawaida keni yoso nya kobo konyora no koria no kobeka ndo koba nendagerere nenda ne yendagera abo igo bakanya ko bakuire bebi yakoba kawaida bakeba ngo gosibortu asiboirwe eto bwanta ko bato wetanga kurwa sebibe nanto don somere romani yo 6:18 Warumi 6:18 narogia gotebaiga naye kero mwasiburi tukurwa sebibe mugakorwa ko babasumba boboronge bono ayo mutegeri ontegerete omukristo ora so kristo banyasaye etwa siboiro kurwa sebibe tonyara ko batogo tamboka gochia aso kora yara marunge bono niki kogera Paulo akonyara koboko tweresa ntonya ko batogo soma Batesalonike abunga intuna basomba banyasaye tiga tonyara ko batogo etanga kurwa samangana yense togambero mobero ito togambera tonyara ko batoko kora yara maya titonya ko batoko kora na yara mabe na kubwatia majikanya sai ege ebitambo kembere ga approach ko ko batoko kora ebitambo kero bitatu ebitambo kera ke monde transformer 1 Corinthians 6:15 ngiye ko tanya ko batoko wetangana mangana taria marunge no botomani oboiga na gotama obotomani na no wetana na mazingira yo botomani na ko batoko yatama kenya ko bagekogera 6:15 kitabu cha Bakorinto yeli tangane nero ngiye ko tebega 6:15 egoteba igatiga nsoma sichinguru cyensaye timumanye tinga emebere ino nebi mu bya Kristo ine nimbogolie ebi mu bya Kristo nakobikora bibe ebi mu byo mukungu omotayayi
bono yaya no nyang'aki bono intu omubiri oito nebimo bya Yesu Kristo bune kanisa ere bimo bya Yesu Kristo yani kanisa n'omubiri Yesu Kristo inche buna karo suna ne kime kemo ke Yesu Kristo omulisi ongaga ne kime kemo ke Yesu Kristo omulisi Dennis boigo nayo motegereri boigo ne kime kemo ke Yesu Kristo ebimo bibe bichenu tuensi tunakoba tokorosi omubiri Yesu Kristo Olio boge totabwate bibe wekatonya ko batoko baba ikiranu wekatonya ko batogwetanga ko rwasobo tomani ndetonsomere yo bade yo 6:17 17 nero ni giego tebe ya synchrotien sign insome kolendere oyo bwataniwe no monene igo tiangirore kolendere oyo bwataniwe no monene igo beire omuikoyo monere bono onye kwabwatani kwabeiro moikoyo monere na anonya kwabeiro moikoyo monere etobwanerete ko batokora uno moikoyo mo nekero kora uno moikoyo mo okunyara kwa mari tunda lyo moikomo chenu riri gotoka sekara Galatians chapter 5 kuanzia verse 19 gotirimboka tunakuba tokwama riro bwanchani tunakuba togwetenga na mangana alia fresh yo kwa makuo mobere kia twatebe nyako batoko gambero mobere egento kando cha ko batoko chikorigereri ndeto somere yo 6:11 nere krego tebe ga synchrotien sae ni nyesome gotebanga abanda simule nigo mwalenga abantu bunaba kolende mugasibigwa na mugachenwa mwanyo boronge aseli telio mane Yesu Kristo na sumuika unyesawito titu alenga baronge liritangani igo to ababweka ina baiga bense lakini Yesu Kristo akanyara kobogo torigia ekera tonyora akanyara kobogo tosibia ebibe bito bionsi tokanyara kobato kumwenera akatufunika na haki oboronge buaye tonyara kobato kumwenera ko abiro boronge buaye bono ntuno part of omubero Yesu Kristo na kiye ko tonyara kobato weatanana onye twaruse tigwa sabanya bibe asense nande nakitora nyako batokubweka nense bono nakeko garanga weikatunya ko batokwebeka kando nyako batokora ya mubwende nyasaye mono moneke beke kyo botomani kere kebe kyo botomani neke bokwebekera ime yao asoboze nakya tebanga ninya ko bangolete bimo byo mukungu motayayi nyara ko bankwebekera oso mukungu monyaka tonyara ko batogotama obonyaka mono egento kyo mwali to chikobanya to ko batokoriye to osoma se yo 1 Corinthians 19 na 20 ye 6:19 na 20 nani giego teba igago stimo manyetinga mebere ino ne kalu yo moikomo chenu orime ya ino oyo mwa eirwe na nyasaye na ino timuria abaino abanyene ikyagera mwagore twaseri goriri nene asayo motogi nyasaye asemebere ya ino emebere tubwate taliye yaito nakia ko gero muri sino no muntu kera kuruko ngaki omubero nyarebe ogo chakore tukogete aye amono omubero ogo binte bigatoire bigane bimotoire bono omoikom iyo tobwate karu ya seganya rosti ekaru wekatnya ko batokoyo beka onyara ko bokobwenera omoikonya sao yoro mochenu gosoa asa chenu neka to somege tabu gatebanga omoikomo chenu nyasaye to onyara ko bokobera sobo chenu botaiyo buno muri siritanga ko twacha kabisa tebanga nyako batokurigira ringa nkitokorageri omubero yoito njira kitokonyobeka mbinto kibigo tuetanana mbanto kibago tuetanana na paura nyako botebanga abantu bantanga batokubarusi asetore bono omubero yoito ne karu ya nyasaye eyere nchenu ase nyasaye abwante komyatenga ndatengeneza maskani kati yenu nemebere itamanya abwante nyako bokobera bono takunyara kobokobera asobonyaka ne ubiende yonsi ere igongo nyako bako batengo obono eliogo lyo kandiri naki tonyare koba tokomanyanga twagore twaseri goriri nene lya manyinga Yesu Kristo ntuna ande bantu bantako batoko motogi Yesu Kristo ekene pinyo ntoko nyako batoko baba chenu ntoko nyako batoko motogi Yesu Kristo gendege tangani tomanyanga ntu agoretwe ntu yatanete kurwa sense ebinto biense to biatanene togambero mubero yoito totamobonyaka tamobo tomani yani amazingira kaero siriga tunyako batoko yatama egento kende giakabe tomanyanga mebere yeito ne karu ya nyasaye eyere njeno miyamono
mbuya mono ga kibamento nabasoroire mono ase amabera Nyasaye morwe mebere ino ebeke ngwanso kere moyo egechenu ekiranyare wanchura Nyasaye na kyo sasima kwaino wekene mbuya mono muri sianta etabono kwandengane yo mwali chibwatreni ho kunyoma na gutanyoma sobwango ase nchichinga kibwatreni ngane nga twage ngane nga kunyoma na gutanyoma twengane yo ekara kwatoire ngane yo tunyare ko batoko kora amegiri tukulia lera na kubwate simbado utako wakesimi na bonko bwate simi yao muri stwenge ngane ibon mbia mono na bali ngari ngana li komu twara kulia situ kulia lia tanane chiamate na kwa mono lia tanane robosera bwe kanisa na Paulo kurwa sepipiria orure amachibwa bereli chibuli tangani kara toire emeberega ne karu ya Nyasaye enchenu ondi twaso mete 16 eria batanga ekero kwa bwataniwe 16 kokunya kwa check neli chibuli ya kaberengina na king ensemo yenyumo ni kerengia na kwa mono ebwenta kogokerwa ase bali banyomanire iko Paulo taliga ko ye condemn ko ndiga watangana ki ni kerengia Nyasaye otongete nyumo bonege nto kende kya kabera ko tangirengana iga go tunyoringe mebere ito ni gere karu abwa somo ikomo chenu abwenta komenya bono every choice kere egetambukiro no gochora togo kora kubwenta ko mwanya sayesko bono magoto tebiga aba Kristo intuge abantu aba ba Paulo bara yani asenga ke ya Korinto barwa bairete babeire igo bare free obosibole una beigwete kwende nga twabeire no bosibole korwa sebibe. Christian freedom is not an excuse, yani kubwatia chingenjo cheito obosibole cyokubwati our sinful desire korende nigere yo gukoli na komenya obugimo borobo chenu. Amen. Ekiagera emebere yetu nigere emechenu nege ntokene to motenga Paulo niga gotoro kerina gotoene keriga na gotofundisha itukulia lega ingenyuomo amona bali bare singo bataranyoma ekenekewa kurwa Nyasaye na kero yomo weikamenye karo mwegenwa. Amen. Twasaba sari bataranyoma bali singo nambaro bali banyomire utwagotengonyo kwa nyomiru kabo mwegenwa erinde obwegeno bwao bwimukelie tare Nyasaye igoro noyo utaranyomwa obu mwegenwa abstain na koba bakenga kiyao umufano mutwara kwa unase kitabu gya Genesis 39 verse 6 to 18 iya ngolo tengana ki free from sexual immorality tama korwase chimbwa echiga cyobonyaka nebo tumani asengenjo yaki na ekermo muro yole nkoro kwa Joseph ekera gotama temine tingere tari ngo muikirano fene na sta akora yento kike akanyuma anda agatwara ne family bona kitwara ngotari Joseph niga gotoro kiksambe kia safety way yoko tiga yose yoko bakamwe ebirengere ibyo byobutomani gose byechimbwe apune chiga is to free instead of trying to resist. Joseph uma etana temeteliri talinga kwenya kwanga yuko kwenya kotanga nenche yoko bi attract is to free gutama na kurwororo ebirengererio binyare koba bigwatananwa kurwa sensemeiga nenche ndi twabatongana kinoko koba close kobange na Kristo nigere nchira yemo yogo tokonya kuatana weatana na kura chimbwe chiga chobo tomani nebibe asobo ikobwenso we gato menyete pono maringina ki if a world that confuses God's plan for sexual is what remains our safest guide. Lingana lya Nyasaye insebono mete buna litwate banga affair yani toto confuse bono twali pandika tabuga tarakora kebe ni gabwata affair oyino murai igabwata affair no yobagotera ner igabwata affair no yobako no mushiriki ikonkelingana enchere toko ya vekera mangana yaramaya kwende getwago tawngana lingana lya Nyasaye nari guchikoba the safest guide
yani okora wekene nande kuru wikiranu bono totenga tikatochorere rero iga komwanya saisco amunebako witera semebere yetu na komosemeria erebwe komonyene ikiagere yiga nigera turae kuchiase omorembe na kwa muno nigera turae kuchiase obuya bwaigoro amunama seseni waigoro omwancho motegareri rero twabere tukurigereri ringane riga ekibase kanisa nebibe nebinge birase kanisa twairire chinga kichiabene nande chintamba so kurigereri ekebeke ga kyobotomani ekiagera inkigeka to kirigeri kebeke kyobotomani to akirigo chimemono nda tonsomere kabungo kirigia fast 6:13 yani 6:16 yote baiga aha yote banga timomanye tinga ere uyo bwatani wero mokungu umutaya yogeire omubero yo monere na kibuneri ikire bali babere na babe omubero yo mo keben kerie kebe bune kegatwarigere linkeyege kegosekenene korende kebe kere twaye kware ekiani oge kubwataniwa asemebere yebere tikenga kimna kirinda korame tikenga muna kirinda chengo ibere gento kurende rero twire libagari yabene na twaro renga nekebe giasaranirie obwamate katagatie kanisa twarore nekebe giasaraniri chiamate chiatiganire titokea libaga na kwa mono ntoke gokera nekebe tobwenete gotamakuru asekere kyobotomani nayo musaye kwa chikurengena na ki sabanya sae agokonya ko bumwegenwa nayo musacha amonomo uno yora sengeri yao sabanya sae akobwegenwa nekebe kerekebe mono tobwente gotama totabwente kurigereria ekiagero wamate bwita mona nyasaye nigo bwasaliwe na kubwa mono noene kanisa ya nyasaye yakiwe liko na kwa mono ande twimuka twaire keiga kiasoka isiko twaikanimbaka koti twatana na kwa mono intu twatwara obwamate borobube twimukyo yo minto twamoira koti talimangana mpiro tubwenete kuira koti biri twarigereria kurende onyamangana akorekanira se kanisa tigairera se kanisa ekiagere mebere yaito nigere karwa nyasaye eyo moikomo chenu amenyete gatagati yaito ta komenya onye mebere yaito tokolie binte bire bibe chimbo chito chire chimbe igo moikomo chenu akomenya ase karu ekiagera twesikire na kwa mono twancheire nyasaye gutora wetera siringana liaye bwe komonyene tikanya saa tokonye na kwa mono ekebeke angesalie kanisa na kwa munaya monyene tebanga shetani ugotumire asengencho jogo saranie kanisa ya nyasaye na ndekera nyareka nekebeke yakyabeire na intu bunabarai na intu bune kanisa twimukige tambo kirokire kiyakere twasomire asengencho yokwirani yo minto asobwanjani na kwa mona sekene komuirani ase kanisa ekiagera Kristo niga kwerere kero yo moito na kero yo moito nigo turabanye be twensi na kuanchirana erinde tonyoro gotoleka twensi amo nyasawe sin bemono mori Dennis chesoko bekengane byanga bekunyarikana musa utaranyo mobu mwigenu asobo saibu wao na bekunyarikana umuntu nyomete obu mwigenu asenyo mwawe ko ranyasa okoraki ogokora ande kwa maire umubero no moiko yari mubero ne karwe kolendo moikongo omochene nyasaye karusulenga leo mwale asobu wangu tingana nale ote balio mwelio ndiringa obo kuna twasomera seketabu ike 1 Corinthians chapter 6 verse 16 ingekerora nyare ko bagokora no mukungu motaya yuso munyaka mwanyaka omukubwata na mwabero mubero yomo bono kwanyare ko bagokwa ko mubero obonyaka no bochabu bono nyene chiparake kenya sae na masene nya sae ta kunyara ko bakagocha sole to nyaka ko to gwetangera ama sesene nya saa mange bono kingotenga okebeke ekyo botomani nekebe kenya ko bage kobuna chikanisa kiabunire chinka kiabunire binte binge nabo iko nabora nyara ko bagogotama ebebiga buna yusu bwanya to ko bogotama ekebekeiga wenyorechera
wenyore gose ne emeremo yawe kwabuturekia kero nyono monene watagete ite gose munyako moko banere tibu obwanga ngigo chikonyako bagekokobera mutu yawe tamekebekeiga ase garamende yonsi pi iriyo nyako bagogotori wana wetori ayo monyene bono liborine nabwata ake abarimu baminto meto mwarimu okonya gosoma lige nayo nyako bagogosomia engani yana binyako bagekoba saba Kristo abange bono mwate banga eke ntwasoma tonya kwata otebunga eke tonya ado koba yo muito beiro mutomani tonya koba to komosere na komorusi nto sangamo tonya koba to kuligenje tonya koba to kumuirania eke are kebeki kyaba maiso marole bono kwanyora inje no mushiriko kawaida umushiriko yo kawaida na aro morisia chinjere cyanjire chindonge eito no musanya nembwato yisiko gari ongerese na kiba kora no morisio yo tamezo no morisio no kale na nyako banko manya boigo bono nche na kingo kwa kwanyara bono nenche na je na monyerero mundo gari meto morisio na bakora iga no yo nero monyereire ekya timbwati nimbwate chinga kyo selibaga yo kwenda kwanda morisio yo iga osomora yo ekera njo meto no moke kabisa njero mosheka kabisa kwa makonyaranga bono ayo morisio jote na motoro na matangazo okorwa kwanyore story yaone eregendere teka onara goteno morisio ori unabona ntwe kandi ndobwata abandu batamariye tatatu abalisia ondenga ki orori oyo gwagomte atari ori bono tene narenga otebi bono kwanyora ngamangana arande teka iga morisio tamaitu na kamanyirere bono ngobwenta gote yoyonde ngetambokero kimbwenta kwerekia ire binte biga narabirorire bono nasyo goikero morisio nya kubankomde nga kibono mbwenta ko mwapro nga kimbwenta ko kala nya ringa ne ringa kiyo morisio kene iguna ko so moraigete Morisi karwe jibu munya gutubuleke bungo twate na neji scandal in the church lakini twarenga ekanisa na kiebwente biblically asogo discipline twali lakini eye rumors kwaiwa gera bebya oyogotebi na intuti to encourage rumors polisingo twale kabungo into encourage rumors ase na kitu watana ki noone nka kitu algere yobo choli bwaito aba pastor abange abalisia abange abaraya abange babeke iruchinguma echinde kitari echiekene echiga chiagarire asenge nchoko basaliria marieta pono ngelingana ki oyogotebi muboli nga ikwarusi ngane liga elinde limanywe nga yomo chakanoye ntetuka nga twasaririe umurayi ase kanisa elieta ketalenge kene na kwamona kitu atenga kiranyare kanene kene nali twatenga tuldiri nelinga neliga ase nchirere ngia ase kene na sogo saba na wetanibo asobwanjani bemono omulisa kwanza mwetege ntonto ngento ngento kwiranga ne onche nkwamba ko irabo ekanisa nabarayi abantu barume tutamanyega nitinsa kabisa ekanisa nabarayi bono bakwandonga gitubente ko tatua bono ntwa babasi nindu twarorire genteke kene nga kene nyarebe na bondo tina bakonya ko buri skari gocha mwechirani yane nenje ndora manya na pia bono na kitokora that's why bemono seri bolio kebungu na go soma na geke lakini turamanya genteke makarto gukora liswali na gukoreke ama ya megirie biblia ekero ntosomera hurikia Yakobo 4:17 kego taba keroma etege ntekio wento kora naende tokora igine gentekebe kwa manyi ngo morisho yo egente ka kora ayabona umushiriki kawaida kabisa nsejino lero ne Sabbath school member kwa manyi ngo morisho ka kora gento kyo botomani kwa manyi akora gento ki botomani no wente enyale kanu muchiro tabwati boba mulisho maetae ebicherio kubeka lakini obororo teko bangia saba soba bangu banyasa ekaro ikomotemniente kenenge toki nekebe kebe musike mulisingo yera kero ndebwese igo ikokoreki kwa mokonyire na wekonyire because one the moment when gotebio monto ne besa ko bombeya dio ka banya ko gotebio monto borte bono mulisho ndebono uramu ikierebwa bwangu bagambe tebasa ko bagentoki bombeya ande kero ndi mu accepting ngeke na mangana nere na bagochate benga ki amangana anje munka gere tari arebo uri gakino etomanya ne bosaigo bona at least you are ascertained but bona gereria asomo jaro jobera bona bwa santo bagocha bate banga bono ntwe etoto hari mwaso kokora umbea igoro yengane yo bogorera ni chiguru benu asenu getabungo somangerikia abagalatia sitemo abaminto onyomonto oibo some bya
baratieme yani siteme odanga abamintu onyo monto oiboirwe no komocha konde inwe abamore no moika abamore abomoika neba gwanderete kuyeni omonto yo asomoika bwobwaro matumbo cha tokutwara muri toko babatindi ikenge koba twamokurira ntomwena gento ki asobwororo eligire libonaya ayo chikumwirania eligire lyayo monyene tobaisa gotemwa bugolirania chigurube inwasenwe nalyo moraikirania machiko akristo tratanga bone chiguru babalisha sabaliza inwasento ki asenwe nabwe tomotebe kinobwororo na kyo mondo kara kae kagenga ere naisaine ere taisaini kende igo akwengaina ero manyene kole no monto arange meremo yayo monyene onyere nengencho tinasoma kwikuja inyeje otwenga kolende kero monto arenge meremo yaye arenge meremo yaye ero monyene ikobono krato karso krato kwirania abantu baminto batubere n'ubwororo n'ubuitongo ibagambyo nandikatia yuko na tango matuli bwana n'umube inumbeya bantu bombeya abumba kanya burutu bagendoki wakana bagira bakorege tutali ayokora lakini usiri obuguma bwakana kala singenjo otage koromne yakora teki yatake. Thank you. Sasa ni wa umancho muri rwikiraga kimwakire kinyinge tukunyara kubule seke kyasi cinga kicyarire twe semiria mangana ngana twakurigirania twakurigeringa obunyaka bwabera cikanisa monongi kere tokoranya sawo toiro mongozo ningi toko andi twariringa mangana ki agwenerete koirwa cikoti cishikora na ari wente kugambwa cikanisa cito egere tole ndobosera gento ki bwe kanisa atonyere ngomo sana bogotena bokomu asobosa bona ndo bo mwege ntubasa ko bo tomani nayo mugaka wachoriwe mirimo ye kanisa nayo uri kanisa nobwateri baga kina tuite kwambi ngoma tenga ntingo ambi wasenga nchonche bono no mulisho nga project ibono musawo mwana makenga muri sho karteki nga project ya ekene nkelinga nyasaini gago tugambi twensi ekero turagende bamencha no guchika kwa ngiri kubwa mono kera tokale tuboga ine kanisa obwanchani bobororo amasaba bororo neringana ndibasa kubura asoboganya gutenya sazo senia mbatige ase mwana kuja kwa moko kesa matera asinchira bene kirage ania sakara tokonye tumene ikiende esabato ekero turayeli bono nakitora koronsi asengencho yoko motogia na komoesiko tato ito oreigoro mbakire mjamana bari mwasemere mjamu akolire mbakire ma producers mjamana semere mene mu akolire ko monongo akiro mwanchu muri mjamana sugutana njukutuga chagete kwikatwikire chinga chichi Kenya saba seni mwalimu tubeka sama sama mwanchwa nkusaba tole tato yoligoro twachira sore bya munekera watora kurumo cyakano bwege pinde kega seni cha megeri wa yebipiria na wikerekera bunekega aye twegere itukuria rero twasubira mu ikomo cyenu gukwana amona intwe na gutora muno motegereria naba bonse batokonyira seni chokoleta mangana ega sobo cyubembeo nyasaye tigiriteria oli bakwe twanche na kwa munaso sasima kwa rero kuko bakaye kia twasabana kwegana nse chingu cha Yesu Kristo moboria amen. Asante.